Lungdamna Lai Siangtho John a lian 2, a neu 1 pan 11 ciang. A ni thum ni-in Galilee gam Kanaan khuapi ah mopawi khat om a, tua lai-ah Jesu nu zong a om hi. Jesu le a nungzuipite zong tua mopawi sim dingin kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin a nu in Jesu kiangah, "Amaute in lenggahzu a nei nawn kei uh hi," ci-in a ko hi. Jesu in ama kiangah, "Numei aw, kei tawh bang kisai ahi hiam? Ka hun tung nai lo hi," a ci hi. A nu in a nasemte kiangah, "Ama hong sawl bangbang na hih un," ci-in a vaikhak hi. Tua lai-ah Jew mite biakna ngeina bangin kisil a, kisiansak nadinga a zat uh galan 20 pan 30 bang a ta suang thambel guk a om hi. Jesu in amaute kiangah, "Hih thambelte sungah tui na dimsak un," ci-in a nasemte a sawl hi. Tuate in tui a dim sitsetin a dim uh hi. Tua khit ciangin amah in amaute kiangah, "Tu-in tawm suakkhia unla, pawi ukpa kiangah va paipih un," a ci hi. Pawi ukpa in tui lenggahzu a kisuaksak pen a ciam hi. Tui a dim nasemte in a theih uh hangin amah in lenggahzu koi pan a kingah cih thei lo hi. Tua ciangin mopa sam a, mi khempeuh in lenggahzu a lim pente hawm masa a, lenglate in a kham khit uh ciangin a lim lote a hawm uh hi. Nang na hih leh tu dong a lim pente na sit lai hi, a ci hi. Jesu in a masa pen hih na lamdang Galilee gam Kanaan khuapi ah a bawl hi. Ama minthanna kilangkhiasak a, a nungzuite in zong amah a um uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.